Song. Saru song, saru song, saru song, saru song, saru. Yote mende werong sukparu, sing mende mudenang sukpa, sing sada nojina sukpa, to sude lingbin sukparu, yo sude singbin sukparu, boktang su yorang ma sing sukpa, imanglung gaso ma sukpa, sichidi madi ma sukpa, tangko ikmi chongpangang sukpa, sambang sing sukum ma sukpa, mensin sing sureng ma sukpa, tangben sing mudotlung sukpa, mudotlung kedotlung sukpa, mubokwa kebokwa sukpa, mujoklung kejoklung sukpa, monan jetling tansingga sukpa, kode sing mengkode sing sukpa, sasing su yaksing su sukpa, edima pedima sukpa, sapmade mangsang sukpa. Musangbangmi webu juktebi, sangbangmi webu khingaba, nangjonglung sese manjwale, sangbangmi webu khingaba, sangbangmi webu nuroru, susulung mangyakmi sayu, kobude pangphe sayu, hingwami patung uturo, to hingwami patung nuro bang, apdongmi tangset mangkura, sithakte yanung ang saha, sawara yatsamuk saha, phejikum phedangmi sa, nangjonglung sese ma tentu, phoktanglung sese wa tentu, chomjomlung sese ma tentu, sewalung sese ma tentu, tumtummi sedi de ma sine o, tumtummi sedi de nuri, sinam yu, menam yu kuranu. Samanthum isikro khakile Namgel hang memna hang kuhekpa laji hang Phuntsho Namgel oye, khune gusa Tensung hang Namgel memna le chai Yakthungma thungma mukma memna mekhim chugdi rong wayele. Khune kuming hemu hangyuk him Lapchenji memetu Yakthung memu aro kilo Rabdenche mama metu Lapchenji laji hangyuk na mejuga yungi bala jugle Yakthungma thungma mukme na Tensung hang le tirong mekhim meto yungi la je khune kuming na muchu guba khen hangyuk na in. Yakthung mingwande bhangjai laji hangile, Tensung hangle, peli phaktule, thungam le Yakthungma minglamba suhim metu. Arokhon suhim metu banje kusong Yakthung yok himlu, kusong himlu phang mingluk tuba, khakhon panin egang hirero nonge nana batrom dele suhimin egang ming meruk trom dele laji ba him laji ba mambe kuming mumedi rongje suhim, suhim memetro sukhim pukheba kheda ya Samanthum khepsung oye lo adangba. Kon sukhim laje sigang ani Yakthung lilim suangha kha gopmoe yungma wama weba bi ki akeba adangbare ke itong wa babe? Kon pane mu aluk rak yodik le mama me batusang, me batusang. Nga inim isik kara. Komu namda sukimu yori yakthungba pangphe doyung. Yakthungba pangphe rone. Yakthungba pangphe mu, yakthungba pangphe re mingang yakthung sapane muru pon. Mangkanu medi angkomu him juknu yan bunu miagang manare munu yan mingong mijukba denje. Hup kira ba nga chijep tongo a. Mo iksare, mo iksare, khambikle, taktuba, kunu yukpung, martam yukpung, siri janggamu, siri janggamang, hangsi, mangemo, toku, aro, tu, inam, dama, ke, yapmi, men, samsa, menu, cha, ito, hipse, hipse, ko, ko, pirung, me, pille, pille. Yo thabu lukla, thabu lukla, singlang, singlang, ang, usa thoksa, usa thoksa, hang, asa, ge, asa, ge, yapmi, hang, tum, tum, me, tum, tum, me, kha, u, sing, il, mo, ta, ge, ra, ning, wa, ta, ge, ra, ning, wa, phu, mang, le, ko, kon, che, mu, sikum, sikum, mi, ning, wa, ro, ta, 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 sikum, ning, wa. Yaraknu, yaraknu, yaraknu samlonu pegila siru. Chengjumse. Yammo kap. Yarak spegi babi. Sabi ya lang borne ba. E, seseba mangha, megwaro, huksogen chipakang, asewaro. Sewaro. E, ayemba yen o, konten o. E, semi en hanching, sangphe mu e, kobugen terap, pangphe mu e. E, temenne warak, chwadu melle e, okkirik ambi, adu melle e. E, huksogen peli, phakkaro e, kereknu lamdhan, takaro e. E, himkhemma numen, anggapnembit, kainu sudhok, andhapnembit. E, keheba singen, sengmaro e, kainu sudhok, chengmaro e. E, sururu iksa, longgaro e, sikkumdin ningwa, tonggaro e. E, ake bongi, the bongiro, lungamse, kai sudo adhapi andhapnembit e. E, mangmu e khoma, mangsewaro, adangba hang e, asewaro. Sewaro. E, semikla pori, kudhenori, keheba singin, kesekhu gonu, kaino sodo, kejekhu gonu. E, saju yo chwatin, kose gonu, kebatu ambi, ose gonu. E, niyara pokhe, mangha lepsang, kaino sodhok, anga lepsang. E, keheba singin, chengma pokhe, thikne chhit, kai chengma pokhe. E, nisam himtok o, pangwa denlo, adhokin pokhe, sawa denlo. E, semikla chepnu yuringlaro, ammago pokhe muringlaro, tangsakpen makang sedharo, palepsang yuma pegaro. E, thaktaki phoma khijammaro, malepsang yuma ijammaro. E, iksading khambik thongganu, ningwa tongma mendongma thyangbe pongganu. E, pyangsi o wali sakma ganu, tonggaro sapha yara lakma ganu, lunga tarebe. E, pongan lo kai sudo andhapne lecha, ar somasi. Somasi yem sing masa. Somasi yarak maru, lunga tarebe. Lo, lo. Lunga tarebe. Lo, lo, lang sa. Lang sa ma. Thasu. Isuri tensukla ithangille. Isuri tensukla thangille, hai, ha, ha. Itageraningwa imangille. Hai, tageraningwa mangille, hai, ha, ha. Iliga pepisang i ahirele. Hai, liga pepisang ahirele, hai, ha, ha. Ihangwa numu i abirele. Hai, hangwa numu i abirele, hai, ha, ha. Sikmari phungin ifekele. lego. Ambi swambi hekke lego. Hai ambi swambi hekke lego. Hai ha. Ayemba yenu kontenu. Hai ayemba yenu kontenu. Hai ha. Itemen yoyo itswadu mele. Hai itemen yoyo itswadu mele. Hai ha. Ithum thum bakik adu mele. Hai thum thum bakik adu mele. Hai ha. Ilafak singporak isekhira e. Hai ilafak singporak sekhira e. Hai ha. Iningwa sopan ha ichekhira e. Hai iningwa sopan ha chekhira e. Hai ha. Itetlare lajom isakhi phang. Hai itetlare lajom sakhi phang. Hai ha. Iningwa soyaklo ilakhi phang. Hai iningwa soyaklo lakhi phang. Hai ha. Isammang singchepnu isona singlo. Hai isammang singchepnu sona singlo. Hai ha. Ihekkiang akik tona singlo. Hai ihekkiang akik tona singlo. Hai. Ekak tura e hai suri kekukmat. Kak tura e hai ha. Iksa dingkhan bik thongganu hai, iksa dingkhan bik thongganu hai ha. E hai ke suru tajing pungganu hai ke suru tajing pungganu hai ha. Tambung nuyak la idakang hai, tambung nuyak la idakang hai ha. Ke tajing pan ha sidakang hai, ke tajing pan ha sidakang hai ha. Huk suri sibhak phak tumbe ang hai, huk suri sibhak phak tumbe ang hai ha. Labhak singpurak len marula hai, labhak singpurak len marula hai ha. Ayen bayam o sem marula hai, ayen bayam o sem marula hai ha. E hai mang moi khoma mang sewaru hai, mang moi khoma mang sewaru hai ha. Seri ru sendi asewaru hai, seri ru sendi asewaru hai ha. Sewaru. Kona abange, abange, sewaru. Abange, abange. Sewaru, sewaru. O e u sa ba e, o e u sa ba. Sam ge ro ge ro e ya. E sam lo ti wa si se. Sam muk ti ni ni e ya. E sam me te lo ya be. Lok pha po tu mu e ya. E sing khim po tu mu. Ten tham po khe tho e ya. E me khim po khe tho. Tu tu a jup se e ya. E tung yang hang a jup se. Yak la a jup se e ya. E suang hang a jup se. Nali khem ma nu e ya. E thang ben khem ma nu. Sisa khem ma nu e ya. E men chin khem ma nu. Ku sam nu ma go e ya. E sam lo me tum tham lo. Po ri ro. Kon hakpari samlo metmen. Kolle nunami yamu konin aphalenu pokhyang yebabe chopleksi chuksi kopmo keyu kebe pang angga kopmo nu adangbanu nasanu ningsang yukhung lo peli phakaro adangbe. Pambasi kapa mage suktubi wera mekhap sura yam masihang. Lamthan waro adangbare sentogi yukhuba mu. Ani Lilim Yakthung suang mu. Ani Tembung ba suang hap mu. Kon hakpariain apharikang aphale pukhe groben. Konin unahuri yemmang gotnai pukheba. Kon aphale pukhebe bugro. Thukpu pusa anu mensam gen nam yap mi are pan medang ro me goye. Khon yemmang gotna ani Tumyang hang pukhe. Tumyang hang pukhe ang kon Tumyang hang hare yamu. Sam metmena samlo in hakpare pukhe. Kon hakpare in phungwa jang metmang sam metme sukte. E phichang ma chwa leru. Sangbang metum lo e ya. E welum metum lo. Thang ti ding ti ding e ya. E thang we che we che ru. Po ro. Rangbe ko sedosi yungma bokhe. Ko tamoke samlonu yan theng a ogumbe? Kon ani Yakthung suangle tamoke yan oknu theng sam arobi bagro. Yakthung suangle kaknu togi yaja. Khomanu togi ang chese pakwa waye. Chese pakwa ara rummang chai yaja akhosum. Yaja akhosum mang. Ani mundum mugro tame tidang sattalung leng abatum. Yan lengma, lung lengma, pan hata. Hokek ajogum manle chai, alo, yem mebeknen. Kuren yan ok melle, kuren mebeknen. Kon kuren te malagi, samluma kebung bobukhe. Aro ta akhenjeng ma kuren mebeknen, khele jogulle, sammerure. Aro sammerure le chai, kon the samme metbe bagro, maki in le ani hingwa abre u. Ani ke sokma abre u. Thum sai abre u bang memettu. Lochik makil le yalumbhuk pura. Yalumbhuk puang ani ke chamang yura bang samme mettu. Koke rikang kon makil le ku hingwa in samme mettu. Ekiang kon yan ok mele kuren te melagi ang samme mettu. Lemma miunello bang. We jai thebe bagro. Kon aphalang tho samme men pukhe. Kiroba pan mu jai. Ani Yakthung le kerek munduma mensap singe yeba le jogulle. Kon yem mangot na pukhe graba jai papma sukmedetnen. Sukmedetnen, komphasi che chijep ma je sukten. Kaknu togi, samang hanu mana pan medonge, ku egang, thoksa pusanu medonge, khole ku egang, yalin chalin mekhusu, sukhe pangkhe re ku egang, ara yalin chalin mekhusu ang je, samet ma mehik tang, mieba ba je pa mesukten. Kolle kuthung du thiang pa mesukten. Na ding pangpheba ang, ko na ding pangpheba ang adu mele e. Tam oke samlo, sammet ma membi? Sammet ma. Thaba, sammet ma e. Sammet ma ro, sammet ma. Sum we du yong khang lu cha du mele e cha du mele. Meni su cha khap lu adu mele e adu Kham okma pongmalu kang hemu. E kang hemu. Pangpheba hanglelu yan hemu. E yan hemu. Makin phomalu tokmaro. E tokmaro. Yanthain norilu chokmaro. E chokmaro. Sakchiha heralu namphemaro. E namphemaro. Makire wemmenlu sammemaro. E sammemaro. Hai, samgeroribang mengkheminne. E, yanlum phongmam kesurum retsa, lenja jase kotna pheremme o. Pherige, pherige, yanda tongkumbeng pherige. sukpa wedong sukpadu. Thosing mende gro muden nang sukpa. Sing mende gro muden nang sukpa. Sing sara du no jina sukpa. Sing sara go no jina sukpa. Yammostang sendosi sendo nebang. Ko Yakthungmare ngehangma langin jai theyang samma robe? Kon Yakthung suangle ngehangma langin theyang langma be bagro. Kon sigang jai ani kokedong bawa kon ngehangmen phejikum phedangma. Sibhakke yanu angsa, sawara yachamuksa bagro. Kon ani munthum tage thokpa. Sammangnu manamu kurummu sijo ingmi keroba. Yammi len ngehangma pung. Khon ngehangma jokmele je khune choguba patuba. Kobu bangphe septuba. Yutu dumyang septu siba ha jai. Thore thor sep singlo nuba bunglo bang. Ngehangma mepma ang ngehangma langmanaba. Hanang khopmunu sijo ingmi hare, balere bangjita hare, hekyang abange suang muba tumbu, yahim muba tumbu rang, ngehangma mepmang, yamu ngehangma langma sukte. Hekyang aro kon ngehangmen aphalang do pukhe. Kiroba pan mu jai. Konin nang alo samang jang haren do panda. Samang jang hanu ani yammi haren, anang thoksa pusa haren. Pan tongero wayelle, ang kotna e, aro khon ngehangma meching na jai, pokhyang ye babang, kusing hi mesukte, theyang be bagro, kon the mesidot sidot jigo wa, re pan hata. Kesang, thesang, thesang, ani kon sammangnu pan adang ra awayang, kotna enu to ngehangma meching na bang de. Kusing hite. Chokchiri chwa chokching wa chwa re. Mu chobotangin mu idangin lo. Chobotangin mu idangin lo. Mu chungwa tikhim khon melung ngiru. Chungwa tikhim khon melung ngiru. Hiptang kom kit. Komu chebat mithiane le chotuk masak mamiron nen. Kon sening wejang bebak mu. To lungdake ma go nene ingmetu. Lungdake ma go nene ingmetu. Chingse ma go nampu yu yepmet yu. Chingse ma go nampu yu yung. Yu yegi ja go ro nampu yu yepmet yu. Yegi ja ma go nampu yu yepmet. To hang yombu se mi bibdu spaderu. Hang yombu se mi bibdu spaderu. Thang mundang dong bile sedi dong bile. Mundang dong bile sedi dong bile. Anto siju saha du ingmi saru. Siju saha du ingmi saha du. To pongbi yepsige tanglang yepsige. Pongbi yepsige tanglang yepsige. To samdeng khang ma go tueng abire o. Samdeng khang ma go tueng. Kon ansi egang komu parik parikpa sama pumaha mene kon sama pumaha re khunchi mingha nu kudongdong kolle kuyambok thete wa babe Adangbare jekma kesukkabi pang angga nu kopmonu adangba ningsang jokaru adangbe. Ke ko punglo, punglo adangbe pung. Jekma suknero. Nu konu adangbe. Kopmu alo. Kon kopmonu pekmele pung. Kon lungthakkein. Ani ngyangma khomele lungthakkein ene ingme mettu. Lungthakke ake kang sepmanglo ngyangma khoma pung. Hekyang kon thepmu aro kon ako langmelle. Ani ogap chukma ke pungba kon. Muden phe. Muden phe. Kon muden phe ba. Muden phe. Kon ako sodung lathan yepmang ingthammang ke pungba. Hekyang konin la phija kolle hiwa jarik. Kolle kuyambok theba be la phija le kuyambok. Kolle hiwa me jonen konin jai pa phija ro walle minu unen. Aro ma phija stang sajuk. Lachik hiwa ke jaba, lachik hiwa men jamna. Kon men chimare ogap. Ogap mejogu. Mejogu ba. Kon phejum pheyaba. Igon jai yem bichare ogap chukna ba. Phejum pheyaba. Nga khepsungang we konggo thong hepmoni yori ogap mejogu ro khepsung ukpi membi. Konin aro ani sing jepma na go na sing lik ma go kolle yambok ambi ne konggo thong muro. Hekyang kon togi thong ke jokpare ogap mejogu ba. Nu kono adangbe. Hekyang aro sing jepma, sing likma, sing dangma go kon pheja lam. Ani kerek le ogap ajogum mengi kon pheja lam. Pung. Hekyang aro. Kolen, kon sitang. Konin jai ani aro sidire yekop khu madire phanggop ma khu ba. Kon sidi madire pukheba khu. Konin ani togi thongmu ani sudakpa pathaba ha. Thongmu mebille okirikang. Kon pa phija in, kon khoi medirang kokirik medaktang, kokirik kang mejep tusiba, tung kolle medaktuba. Kolle je tung taktuba. Pheja medaktuba, nindang nindang ro, phejan nanu thasule gomba mepmang ku phejan dakmang ani ko nanu jep. Lungang taktu melo? Aro lungang daktuba. Koro mimjin je medaktun. Khenggo medaktun. Hekyang adangbe kon loti kopmu, loti liok tangba, tung hok tangba, ibus tangpo, kon there lagi ogap ajogo be ani kon suang lummu. Alo, konin je thebe bogro. Ani mangkho mele, mundum mu khechingse nampho yosing lo. Kon khechingse nampho yosing koki yem ang. Ani thu waya chu lungkhip ma, ngirara ngihang ma meching ma. Kewa ba wa bal chu le, kon khechingse nampho yosing ba. Konna konin nu, hana henin jai yegija nampho yosing ba, hananin waguti memettu, ikonin phakuti memettu. Kon selap u. Nga amma kemasing melle kon mikla kom kon phenje komin. Tandi tandi kha aniwa su chogyang kotte u lorik pirang thiang ba tandi. Hekyang yammo. Kona amma ku iksa welle pungbe pungnu tia ille. Hekyang amma jiji khokkok lorelle kon mikla kom phenje kom ha mukhuro khune kuniwa tamsu khune kuniwa aro chopyan chopyan kuniwa aje tukhe jia ira khen yem lara kon mikla kom nu phenje kom lamba kuniwa tamsuro waiba itnim jong niwa jong niwa so jong.